Ndibuya ne-part 2 kaNokomityi noSosi. uNokomityi ke ngoku uyathandwa ke ngumama kaSosi lo. Emane ezomcenga uba uyini mntanam, sondivimba ithuba loba mandibe khona empilweni kamzukulu wam. And njengoba umama kaSosi ethanda uNokomityi, uyamthanda nomntana kaNokomityi, uyabathanda nabantwana bakulo Nokomityi, in a way that uyamncedisa uNokomityi ekuhoyeni abantwana bakowabo. Hayi ke ziqengqeleka inyanga, uNokomityi akamboni uSosi. Abuye uSosi. uNokomityi ngoku unenyanga zisixhenxe. Abuye uSosi uzocela amaxolo, ufuna ulungisa izinto, ubonile uba yonke le nto ibisenzeka yimpambano. Hayi uNokomityi avuma, ngoba kaloku unethemba loba le relationship izawulunga. Avuma uNokomityi uba makaqhubeke noSosi. Hayi ke sana, yabona xa kuthiwa izimbo zomntu aziveli zitshabalale, qhubeke ke ngoSosi, amgombe. Ngoku uSosi lo ubuya ke ngoku, ubuya unentombi emsebenzini, uzifumanele ushuga mama. And angayifihli uSosi ke ngoku apha kuNokomityi uba mna ndinomntu omdala apha kum, omdadlana oyisenior yam emsebenzini. Athi akumandi, athi andifuna uxoka, ndlela le kumandi ngayo. Ukabize nabangani bakhe, ubiza abangani bakhe, avuma uba mandibakhwele bonke. Nditsho ukasinikeze nestedi yena ahambe, ndilale nabangani bakhe. Uyamxelela phofu ezinkonkqeni. Hayi ke ngoku esashaqekile ke ngoku, esamamele leyo, amane efowuna ke ngoku intombi kaSosi. Xa engayibambiyo uSosi, afowunele apha kuNokomityi athi ndicela uthetha nendoda yethu. Umnike ifowuni indoda, athi yho baby, khala ingoma yethu. Xa bendinomama ngeze nithaqelithiyeqiya ngaphambili, ngokwenene ndiyahamba, ngokwenene ndibheke eGoli, dadala ndiyakhothala yawa. Bacule bobabini. Umamele uNokomityi, yandiva, mamele yonke loo nto leyo. uNokomityi ke ngoku unengxaki, athi uyaphashkhwaya noSosi, avele azituwele uNokomityi. Akayivanga phofu uNokomityi uba uyatuwa. Ubona sebegqibile nomhlobo uba ibo ituwa ngoku iphume phi, kwathini. Yayiva? Thuke ngoku uNokomityi uba ibo njani, yenzeka njani le nto, ndingayivanga, khange ndizive nditshiswa yituwa nje mna. uNokomityi afowunele umama kaSosi, hey mama, ndinengxaki ethile. Njengomntu omdala athi masihambe mntanam, masike siye emntwini siyoyiva le nto. Xa befika khona, hayi kutshiwo vele uba laa mntu kaSosi nguye lo oze nengxaki enje. Ufakele uNokomityi isichitho emithi. And ke ngoku eyona nto ke ngoku ewesi, athi uSosi xa esiya emsebenzini ufumaniseke uba mhlawumbe ishift yakhe masithi ingo-2, mhlawumbi uzotshayisa ngo-10. Athi uNokomityi ngeli xesha ayina athi usungalindi ke namhlanje lolo, andibuyi. Ugqiba kwakhe aphinde amfowunele ebusuku ke ngoku xa seyitakile, ngoba kaloku nguye otakayo. Xa seyitakile efika kuntombi yakhe, amfowunele ngefowuni intombi athi hayi, andiphelelwe yi-airtime, bendiqomba mandikufowunele ndikutshekhe uba urayithi na nomntana, ndizanibona ngomso. Okanye xa ngoLwesihlanu athi andizubuya i-weekend yonke ke nana, ungandilindi, ndiza kubona. Okanye xa sithi uyabuya, abuye eqhuba imoto yentombi, uzisele uNokomityi izinto zange-weekend azozidinga. Xa ebuya efuna impahla, uSosi efuna ukuphashkhwaya uNokomityi, uNokomityi funeka evumile. Uba uNokomityi akavumanga, uyangonjwa. Uyangonjwa uba kutheni le nto ungafuni undinika.
ubulala nabani ngexesha ngekho. Phofu isisu sipha. Uyayiva? Ambethele uba akafuna umnikeza impahla. Ungumntu naye kaloku uNokomityi. Udikiwe yiyo yonke le nto le. Ngoku uzixela uba uzovala amathanga. Qha ke uwavale sekulate. Ngoba kaloku yena uliginyile kaloku, uginye irhaphu. Yezu part 3.